Oturun. Oturun dedim size. Oturalım bakalım. Bana bak. Sen bu kadar adamın yanına tek başına gelebildiğine göre ya yürek yedin ya da haplandın. Hı? Hap işleri senin işin Cahit, ben anlamam. Ayrıca gerekirse yürek de yeriz. Ama önce seninkinden başlarım. Uzatma. Ne diyeceksen de sonra da çek git buradan. Nasılsın Tarık? Seni böyle tek parça görmek ne kadar güzel. Çok şükür Allah'ıma iyiyim. Ama güzel mi çirkin mi olduğuna zaman karar verecek. Doğru. Belki de pişman olacaksın polislerin gelip seni çengelden indirdiğine. Bak delikanlı, kimsin, necisin bilmiyorum ama boyuna bakmadan bizim gibi iş adamlarına posta koyuyorsun. Bu da komik oluyor tabii. Bak, benim adım İrfan. Deli İrfan da derler. Şart elim attığımı kimsenin gözünün yaşına bakmam. İrfan Bey, biz çok deliyi tedavi ettik. Ölünce bir şeyin kalmaz. Yeter be! Yavuz musunuz İrfan? Siz misafirlerinize böyle mi davranıyorsunuz Sami? Yeter! Tamam. Siz de istiyor musunuz yoksa insan gibi konuşalım mı? Bırak konuşalım. Herkes sakin olsun. Sen de İrfan'ın kusuruna bakma. O biraz delidir. Deli deliyi görünce sopasını saklamayı bilecek o zaman. Fırla koş. Koş hadi koş. Yetişebilecek misin Çaylak? Deneyeceğim komutanım. Komutanım bekleyecek miyiz böyle? Şimdilik herkes yerinde kalsın. Allah kahretsin. Hepinizin ne haltlar yediğini biliyorum. Neler karıştırdığınızı. Birader kimsin sen? Kime çalışıyorsun? Hiç kimseye. Varsayalım yalnız bir kurdum. Geç bunu. Sözümü kesme lan. Dinleyin beni. Size 48 saat verdim. Eğer adamsanız gidip Türk adaletine teslim olursunuz. 48 saat. – 24 oldu Sami. Bir gününüz var. Bütün malınızı, mülkünüzü satıp bana getireceksiniz. Sen bizimle dalga mı geçiyorsun ya? Teslim olmazsak ne oluyormuş? O zaman bu masada sizin yerinize kelleleriniz oturur. Yormayın beni. Dragan'la ne iş tuttuğunuzu biliyorum. Arpanız kesilince teröristlere yardım ve yataklık yaptığınızda. Hepsi iftira Yavuz. Tamam, sütten çıkmış ak kaşık değiliz ama bizim terörle falan işimiz olmaz. Hepimiz devletimize, milletimize bağlı insanlarız bir kere. Tamam o zaman. Bundan sonra devletiniz de milletiniz de benim. 24 saat sonra arayacağım. Eğer dediğimi yapmamış olursanız mezarlarınızı hazırlayın.
Hadi Çaylak. Kimsin lan sen? Ne diyorsun? Geçen gün evine paket gönderdiğin albay vardı ya. O benim babamdı. Sen benim annemi aldın. Ben de senin canını alacağım. Komutanım. Etkisiz hale getirecek kadar zamanımız yok. Bir şey yapmamız lazım. Komutanım! Ne oluyor lan? Çekil Keşan. Rüzgarı göre seni ölüme göndermem. Çekil Keşan. Seni bırakmam. Keşanlı çekil o yolun ortasından çekil. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Pedro. Nasıl geçti komutanım? Güzel. Biraz sohbet ettik. Bence beni anladılar. Ödeyecek. Yemin ediyorum ödeyecek. Hayırdır? Amcacığım ne oldu? Evladım ne olur bize biraz daha süre verin. Hem ben İrfan Bey'le konuşurum. 2 hafta. Evi satar yine öderiz. Ha? Dur amcacığım ne yapıyorsun? Sizi İrfan Bey'in adamı zannetti. Ne derdi var bu amcanın? Oğlunun kumar borcu var İrfan Bey'e. Biz o borcu sildik. Nasıl? Bak şimdi şöyle oldu bu amca. Kopuk adamı bagaja at. Tamam komutanım. Evladım siz kimsiniz? Gel amcacığım gel. Gel sen. Gel. Sık gebert şunu. Sık gebert. Düşünme beni. Sık kafasına gebert şunu. Yanlış bir şey yaparsanız kafasına kurşunu yer. Bırak lan silahını. Geri çekilin. Geri çekilmezseniz gebertirim. Komutanım. Gebert şunu. Sık kafasına gebert şunu. Sık kafasına. Bırak! Şimdi! Kıpırdama. Olur. Kıpırdamam. Seni bırakır mıyım lan ben?
Onu bırakın. Ne yapacaksınız? Bana yapın. Beni al. Ona sen mi karar vereceksin lan? Hı? Dragan, sana güzel bir haberim var. Dinliyorum. Elimizde 2 tane Türk ajan geçirdik. Güzel. Güzel. Nereden buldunuz? Feradar yoluna gelmeden kestik önlerini. Feradar yolu mu? Şero dronlarla Feradar yolundan geçecek. İstersen acına hemen son vereyim. Lan! Bırak onu. Bana sık. Bırak onu, bana sık. Duymuyor musun? Lan! Bana sık! Lan! Bulamayacağım mı sanıyorsun lan seni? Nerede lan bu? Vakit geldi. Şero! Bulacağım lan seni. Alacağım ulan o aşağılık 5 para etmez canını. Karabatak'ı gördün mü? Ormana doğru adamın peşinden gitti komutanım. Ne yapacağız şimdi? Önce şurayı temizleyelim hemen. Cehennemin dibine gitsen de bulacağım seni Şero. Seni ciğerin ellerimle sokacağım. Lan! İyi sen bilirsin. Hayır! Hayır yapma! Hayır sakın! Hayır! Hayır! Hayır sakın yapma! Hayır! Dikkatli olun. Bir yerden istihbarat almış olabilirler. İstersen öğreniriz. Öğrenin. Gerekiyorsa işkence edin ama öğrenin. Eğer söylemiyorlarsa da sıkın kafalarına, gebertin gitsin. Ben Şero'yla irtibata geçeceğim. Tamam. Hayır yapma! Yapma! Dur! Ne oldu? Dragan'la konuştum. Bunlar şeriat tuzak kurmuş olabilir. Ne biliyorlarsa öğrenelim. Sonra ikisinden birden kurtuluruz. Bu böyle yürümez. Adam tek başına gelip racon kesiyor bize. Ezemeyeceğiz mi be herifin kellesini? Beyler, bana bir yol verin. Gidip delik deşik edeyim şunu. Denemedik mi Cahit? Bir daha deneriz. Ne olmuş? Bu iş öyle basit bir iş değil. Bu adam da öyle kendi başına basit bir tamirci değil. Birileri var bu adamın arkasında. Yoksa nasıl cesaret edebilir ki? Yani. Vallahi benim bildiğim bir şey var. Bana yaptıklarını ona ağır ödeteceğim. Hem de fazlasıyla. Ya öldürdük ölmedi. Vurduk düşmedi. Saldırdıkça daha da manyaklaşıyor.
Anası, babası, nişanlısı, karısı da ölmüş. Yakında yok ki kaçırıp tehdit edelim. Ayağını denk alsın. Mutlaka yumuşak bir karnı vardır. Yani olmalı. Ha, biz şimdi paşa paşa gidip teslim olacağız öyle mi? Delirmiş lan bu. Bu sefer 7 değil 77 yerinden vuralım. Yo yo. Vurmakla olmaz. Orhan doğru söylüyor. Yalnız değil bu adam. Arkasında ya devlet var ya başka birileri. Yoksa bu kadar kendine güvenemez. Siz yine de benden haber almadan bir şey yapmaya kalkmayın. Bulacağız bir zayıf noktasını. Başka çaresi yok. Demek Yavuz değilmiş. Ya anladıysa ondan şüphelendiğimi? Allah kahretsin ya. Şero, bana sakın kötü bir haber verme Şero. O dronlara gözün gibi baktığını söyle bana. Saldırı oldu Dragan. Yolu tuzaklamışlar. Bizim adamlar hala çatışıyordur. Nasıl? Nereden öğrenmişler? Bir Türk askeri aramıza sızmış. O uçurmuş haberi. Aranıza bir Türk askeri sızıyor ama hiçbiriniz fark etmiyorsunuz öyle mi? O dronlara bir şey olursa seni gebertirim Şero. Seni kendi ellerimle gebertirim, anladın mı? Dur. Sakın kımıldama. Beynini patlatırım senin. Dur. Öldürme beni. Öldürme. Bence tam tersi Şero. Bak gör şimdi sana öyle şeyler yapacağım ki. Beni öldür diye bana yalvaracaksın. Sen nasıl lan benim sevdiklerime dokunursun? Ha? Sen nasıl benim sevdiğim kıza kıyarsın lan? Sen benim anneme nasıl kıyarsın lan? Ha? Sen benim anneme nasıl kıyarsın? Yürü tıra gidelim. Bari şu dronları kurtaralım. Koş. Komutanım tırı götürüyorlar. Abi yol tuzakta patlayacak. Aşık çıkın uzaklaşın oradan. Dikkat edin patlayacak. Geberteceğim lan. Keşanlı. Çaylak. İşte şimdi benim
olacaksın. Beyler! Efe, İdo iyi misiniz? İyiyiz komutanım. Mansur abi iyi misin? İyiyim. Biraz toz toprak yoktuk o kadar. İyiyiz. Komutanım dronlar da patladı. Yine ellerinde patladık. Karabatak komutanım nerede? En son ormana doğru gidiyordu o Şeron'un peşinden. Hadi yürüyün beyler. Gece çökmeden kardeşimizi bulalım hadi. Saime! Saime ne oldu Allah aşkına? Yusuf'um gitti! Yusuf! Amcacığım dur. Yusuf! Yusuf'um evladım! Evladım! Amcacığım, yaktılar yapalım. oğlum. Amcacığım. Oğlumu yaktılar! Yaktılar Tamam. oğlumu. Tamam amca. Tamam gel şöyle amcacığım gel. Yusuf'um! Yusuf'umu yaktılar! Yusuf'umu yaktılar! Kumara dadanmış. Kaybetmiş. Senet imzalatmışlar. Ödeyemedi. Tamam amca. Tamam amcacığım. Şantaj, tehdit. Sonunda dayanamadı. Dayanamadı benim oğlum Yusuf'um. Ben nasıl bir babayım ya? Sahip çıkamadım oğluma. Tamam. Bu kadar mı lan gücünüz? He? Konuşmayacak bu. Ne yapalım? Diğerine bakalım. Belki o konuşur. Kanaması var lan bunun çok fena. İyi. Biz de oraya çalışırız. Birkaç tekme at bakalım ne olacak.
Kurtulduk tamam. Allah sabır ver. Komutanım bu senetler hala İrfan'daysa bu amcayı rahat bırakmazlar. Bırakmazlar, doğru dedin. Komutanım gidip alalım o senetleri. Amcam. Başın sağ olsun amcacığım. Başın sağ olsun amcacığım. Dostlar sağ olsun. Amca bu senetler hala İrfan'da mı biliyor musun? Bilmem ki evladım kimde. Peki oğlunun gittiği kumarhaneyi biliyor musun? Vallahi bilmiyorum. Tamam. Ben o senetleri alıp sana getireceğim. Merak etme. Allah hepsinin belasını versin. O kadar yalvardım, yakardım, dinlemediler. Başın sağ olsun amcacığım. Bagajda biliyor olabilir komutanım. Seninle işimiz var. Geç şöyle, geç. Turan Usta! Sen aşağıya hazırla. Ben de şunu getiriyorum. Sen gidebilirsin. Peki sayın savcım. Derya, Yavuz, ne işin var burada? seni yemeğe götürmeye geldim. Tamam, akşama gideriz. Şimdi biraz işlerim var. Ne işin var? Lastik mi değişecek? Beğenmiyor musun? Niye beğenmeyeyim ya? Ben sadece o kadar acil değildir diye düşündüm. Sen benim işimi küçümsüyor musun ya? Estağfurullah asla. Benim emeğe saygım sonsuz ama açım. Ayrıca sana itiraf etmem gereken bir şey var. O daha önemli tabii. Hadi yer ayırttım, geç kalmayalım. Tamam, senin arabayla gidelim bari. Şoförü yolladım, kızı hasta. Arızalı bu araba, şanzımanda problem var. Az önce önümden geçtin, gayet iyi gidiyordu araba. Ayrıca tamircisin, bir şey olursa düzeltirsin hadi. Tamam, gidelim. Yardım lazım mı? Yok, sağ ol. Bugün daha iyisin sanki. Evet. Gün geçtikçe daha da iyi oluyor maşallah.
Dün gece rüyamda gördüm onu, biliyor musunuz? Böyle sımsıkı sarıldı bana. Babanla birbirinize iyi bakın dedi. Sizi kimsenin yıkmasına izin vermeyin dedi. Elleri, kolları, sıcacıktı hala. Sanki yanımda gibi. Sanki gerçek gibi. Ama uyandığımda yoktu. Ne garip değil mi? Dün vardı. Bugün yok. Bir şey olurdu mesela. Böyle komik bir şey. İlk gidip anneme anlatmak isterdim. Ya da bir derdim olurdu. Önce gider onu anlatırdım. Şimdi kiminle güleceğim? Kime ağlayacağım bilmiyorum. Onsuz ne yapacağım bilmiyorum. Biz varız. Babam var. Ateş abi var. Ateş de yok ki. Ben uyurken taktı yüzüğü parmağıma gitti. Adamdaki emrivakiye bak ya. Belki hayır diyeceğim. Su. Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Ulaşılamıyor. Ya son konuşmamızda da böyle veda eder gibi konuşmuştu. Of. Görevdeyim dememiş miydi? Döner bugün yarın, merak etme. Evet, doğru söylüyor. Hem aklı fikri sendedir onun. Sana söz vermedi mi o ya? Gelir. Verdim. Doğru. Ateş söz verdiyse tutar. Ne yapar eder? Döneceğim dediyse döner o. Yanına bırakmaz o alçakları. Asla pes etmez o. Hem bir ailesi var artık onun burada. Bir eşi var. Bir babası var artık onun. Bana söz verdi o. Ateş açar sözü. Güçlüdür o. Ama ne olursa olsun döneceğim dediyse döner o.
Nasılsın? Daha iyiyim. Sen de sakin ol artık Fethi. Nasıl sakin olayım ya? Ya bir şey olduysa? Erdem komutanıma bildireceğim durumu. Destek isteyeceğim. Sana acil müdahale edilmesi lazım. Fethi, bebekten bahsetme olur mu? Şimdi değil lütfen. Tamam, yaralı derim senin için. Yeter ki destek gelsin bir an önce. Hastaneye sadece ikimiz gideriz, merak etme. Tamam. Neredesiniz Fethi? Komutanım, bizimkiler Şeron'un drone saldırısını önlemeye gittiler. Biz yetişemedik eylemle. Saldırıya uğradık. İyi misiniz? İyiyiz komutanım, atlattık. Ama eylem yaralı. Hayati bir tehlikesi var mı? Yok komutanım. Anlaşıldı. Hemen buluşma noktasına ilerleyin. Ben acil sağlık ekiplerini ve helikopteri yönlendiriyorum. Timle de iletişime geçeceğim. Bölge saldırılara çok açık bir bölge. Gece çökmeden dönün. Emredersiniz. Dayan. Dayan eylem, az kaldı, dayan. Sen neyi itiraf edecekmişsin bakayım, merak ettim. Seninle kitapçıya girdik ya biz. Evet, Hani orada ben bir kitap aldım ya. evet. Ses mi geliyor arkadan ya? Ya dedim ya, sen arabanın her yere dökülüyor. Sen anlat ya. Ben o kitabı sana imzalattım ya hani. Hatırladım. Aa, bu şarkı. Kıssana şunu ya. Dur ya, ben bu şarkıyı çok seviyorum. Saçmalama, bir şey anlatıyoruz burada. Ya ne yapıyorsun ya? Delirdin mi Yavuz ya? Lütfen. Şimdi ne oldu? Şu sese bir bakmam lazım. Geleyim mi? Yardım lazım mı? Gerek yoktur. Bana bak lan, adam akıllı dur, sesini çıkarma. Sus diyorum sana. Her şey yolunda mı? Evet evet, Stepne yerinden oynamış, hallediyorum. Uzun mu sürecek? Hallettim, taktım. Hadi geç, üşüyeceksin. Kitapta kalmıştın. Oturunca anlatırım artık. Az kaldı zaten. Tamam. Bak, ses kesildi. Sen gerçekten iyi bir tamirciymişsin. Öyleyimdir. Türk usulü 2 yumrukla hallettik.
Yok komutanım. Ormanın batı tarafını komple taradık ama yok. Bu tarafta boş komutanım. Ne yapacağız? Akşam olmadan bulmamız lazım. Şero kaçtıysa destek istemiş olabilir. Emredin komutanım. Saldırıyı bertaraf edebildiniz mi Mücahit? Ettik komutanım, ettik. Yollarını tuzakladık. Dronlarla birlikte havaya uçtular. Güzel. Ateşi bulabildiniz mi? İçlerindeydi komutanım. Şero'nun tam yanındaydı. Ama kimliği deşifre oldu. Biz çatışırken o da Şero'nun peşinden gitti. Şimdi geldik, bu yolun yakınındaki ormanlık alanda onu arıyoruz. Anlaşıldı. Bölge çok geniş. Ayrıca tuzaklar ve mayınlarla kirletilmiş alanlar var. İstihbarat desteği olmadan ateşi aramaya devam ederseniz onu tehlikeye sokarsınız. Önce yerini tespit edeceğiz. Sonra da operasyon düzenleyip onu oradan alacağız. Bırakalım mı yani peşini komutanım? Bırakmıyoruz Mücahit. Bırakmayacağız. Sadece ateşi kaybetmemek için en güvenli adımları atmaya çalışıyoruz. Teyakkuzda bekleyeceğiz. Bir istihbarat gelir gelmez de çökeceğiz tepelerine, ateşi oradan alacağız. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı komutanım. Tamam, şimdi Fethi ve Eylem'le buluşun. Helikopteri yönlendirdim. Onlar da bir saldırı atlatmış. Ama merak etmeyin, konuştum, iyiler. Neredelermiş komutanım? Buluşma noktasına ilerliyorlar. Gece çökmeden dönün. Bölgedeki istihbarat elemanlarıyla iletişime geçeceğim. Bilgi gelir gelmez tekrar çıkacağız. Emredersiniz komutanım. Dönüyoruz beyler. İş şimdilik istihbaratta. Karabatan yeri tespit edilir edilmez biz de çıkacağız. Yine vakit geçmek bilmeyecek deseniz. Aynen öyle abi. Buluşma noktasına gideceğiz. Avcı ile Eylem'i de alacağız. Onlar da saldırıyormuş. Ulan var ya bak, çok pis oldum yemin ediyorum. Neler yapacağım belli değil ya. Abi ne diyorsun, iyiler miymiş? İyilermiş. Atlatmışlar. Ulan var ya bak, yemin ediyorum onları diri diri bu ormana gömeceğim. Bak yemin ediyorum. Ben Keşanlıysam onları buraya gömeceğim lan. Hadi gidelim hadi.